Zoo nraug kawg. Tus no wb mus saib tim ces kub ces ib yam nkaus. Lub yim nrab qaum nyob ib do ntawm qab ntsos ntawd yom. Yim los zoo tas zog tus no, yim pliaj los nyob kiag khib kub nrab qaum. Tsis tau rog pes tsawg, caj dab tseem nqia xwb tab sis mas dua ntev tas zog tus no. Kub ces zoo tiag tiag. Taub hau zoo nraug tshaj plaws. Kub loj tas tas li no. Qhov tob ntawm tas ntawd yog sib nrauj quav dab lawv nkaug rau los? Tes taw ces khov kho kawg nkaus li no. Taub hau zoo tas tas, taub hau thawj tas zog. Tuaj kawg. Los thaij rau saib, tau saib xwb. Kub zoo tas zog. Nej puas tau coj mus nrau deb puas nrau? Nws tsis tau seej txaus yom. Kawg nyuj los hlo mam khi ces yeej tsis tshua seej. Tsis tau rog, caj dab tseem nqia. Yuav coj los tu tau tsawg xyoo lawm tij laug? Yuav pliaj nyob kiag khib kub no xwb qwb. Lub yim nyob kiag ntawm qab ntsos. Puas muaj yim xwb qwb os? Yog. Tus nyuj tseem qus tsawv mus tsis laib ze thaij tsis laib yim saib, tab sis mas zoo tiag ces yog tas ib siab. Ko tw zoo tas zog, ko tw luag zawm no. Zoo tas zog.